zomwe zinapangitsa kuti anthu ambiri kuderali akhale osowa chakudya. Poona izi, mabungwe a Imagine Africa ndi Permaculture Paradise Institute lero akupereka thandizo la chimanga ndi mbewu ya mbatata kwa mabanjawa. Solo limene tikupereka chakudya ndi mbewu mogwirizana ndi Imagine Africa komanso Forest Generation Communities labwera chifukwa chonena kuti nopo anthu ambiri anagwedwa ndi vuto la kusefukira kwa madzi, ndipo ngozi imene itapita chaka chapitacho chaka chinocho agwedanso ndi ngozi ina ya kuchepa kwa mvula. Ndiyeno zokolola zawo zakazili zochepa kotero anthu ambiri akuvutika ndi njala. Ndiyeno pambali pa kuwalimbikitsa kunena kuti azilima mbewu zosiyanasiyana, tinabwera ndi dongosolo limeneli lowapatsa chakudya choyambira ndi cholinga chona kuti pamene akupanga ulimi wawo, akubwezeretsanso ulimi wawo ndi kumalima m'madimba, athe kukhala ndi chakudya chowathandizira kuwapatsa mphamvu kugwira ntchito yawo. Pothirapo ndemanga, mkulu wa bungwe la Imagine Africa Achimwemwe Limani wati ndi thandizoli ali ndi chikhulupiriro kuti anthuwa atha kugwira ntchito zawo za ulimi modzipereka. Kwenikweni choyambirira tikuwasimikizira alimiwa kuti ndikotheka munthu kumalima ndi kumakolola chimanga chokwanira bwino ngakhalenso kuposera pamwezo posagwiritsa ntchito fetereza. Ndiye tikuwaphunzitsa ulimi wa mtayakhasu komanso ulimi osathira fetereza, m'malo mwake kumathira masamba a mitengo ngati Grisidia. Ena mwa anthu omwe alandira thandizoli sanabise za chisangalalo chawo. Pasiku ali ndi chisangalalo kwambiri potithandiza thandizo limene apimakasha. Sili makhulupirira kuti tingalandire zoterezi. Ngakhale pali mavutowa, ena mwa mabanja omwe anayamba kugwira ntchito limodzi ndi mabungwe awiriwa kuno kuzomba ayamba kale kupindula poti makomo awo tsopano ndi amwana alirenji. Mmodzi mwa alimiwa ndi a Frank Chawanda akudera la mfumu yaikulu Jali omwe akuchita ulimi wa mbewu zamasamba komanso zipatso, ndipo izi zathandiza kusintha umoyo wa banja lawo. Kuchokera kuno kuzomba, ndine Simeon Boyce. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tuonenso miti yake. President Paul Kagame wa ku Rwanda amulumbiritsanso lero pa udindo pamwambo omwe wachitikira mu mzinda wa Kigali, likulu la dzikolo. Kampani ya Salima Sugar ikonjezera minda yolima mu nzimbe zake. Ndipo mu nkhani za masewero, mwayi oti FCB Nyasa Big Bullets iteteza ukatswiri wa mu Super League ukunka uchepa lero italepherana ndi timu ya Moyale Barracks. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. This season of Big Brother Naija is a must follow. Follow every twist and turn with eyes wide open. Because even when the journey begins with chemistry, chaos follows. Strap in for 2 journeys in one house. Big Brother Naija Season 9, OTV Channel 49. Gold sponsor, Guinness. Tikupitilira ndi nkhani zathu, ndipo nkhani yathu yotsatira kuti bungwe la ku Australia la Peter Falvey Foundation latilipitiliza kuthandiza pa ntchito yopereka madzi aukhondo m'madera akumidzi mdziko muno. Mkulu wa bungweli wanena izi kunkhotakota atayendera madera ena omwe bungweli lafikitsako ntchito zake. Rudoviko Nyirenda wafika ndi ripoti.
anthu ammadera omwe a Peter Fave, mkulu wa bungwe la Peter Fave Foundation, ndi mkazi wawo Jajen anayimba nyimbo zosonyeza kukondwa pokhala ndi madzi aukhondo. Awiriwa anayendera mudzi wa Chiutula kudera la mfumu Malenga Chanzi, mudzi wa Kadamanja kudera la mfumu Mphonde, Materezi komanso Bowa kudera la mfumu Kanyenda Mbomali. Poyankhula atayendera mchigoyi, a Fave anati ndi wokondwa ndi ntchito yomwe bungwe la WEZIM likugwira, ndipo adapitiriza kuthandiza anthu akumidzi ndi mijigo. A Fave kenako anapempha anthu omwe akugwiritsa ntchito michigoyi kuti atengepo gawo pokonza ikawonongeka. Mkulu wa bungwe la WEZIM kudwango a Rashid Malandula ati kusakhala ndi madzi aukhondo pafupi ndi vuto lalikulu maka kwa anthu omwe akukhala mozungulira malo osungirako nyama zakutchire ankhotakota. Po titamanga kafukufuku tinapeza adi kuti pali vuto lalikulu kwambiri, ndipo tinayamba ntchito mu chaka cha 2023 titapempha ndalama makamaka thandizo kuchokera ku bungwe la Bridge Waters Foundation la ku Australia limene lili ndi abweze ake kumene koko, ndipo mmodzi mwa abweze abungwe limene ku Australia ko ndi Peter Fave Foundation. Imene lero la Peter Fave ano ake abwera ku Malawi kuno kuti akacheze ndi anthu umudzi aone kuti kodi ntchito yopereka madzi kudera la nkhalango yozungulira nkhalango ya boma la Nkhotakota ikuyenda motani. Takumbapo kale mijigo ya nyuwani yokwana pafupi 6, umodzi mwa iwo ndu umene mwaona apapa wangotha wiki imodzi mjigo huu. Komanso takonza kale mijigo yowonongeka yakale pafupi 31. Komano ngati WEZIM mu boma la Nkhotakota takumba mijigo yokwana 115. A group Bowa anayamikira bungwe la Peter Fave ndi la WEZIM pathandizo lomwe apereka. Tayi mbuyo kumadirawo nalibe anthu nthawi zambiri timagwisa ntchito madzi anzithaku. By then tinaganizira kuyikidwa pasida dirawo boho imodzi iyi. Tapasida boho imodzi iyi anthu chithandizo chipeza chilandira bwino mphamvu manja awiri kutengera kuti anthu ambiri mimba nakakali macheperako chifukwa kuti madzi amene tikumwa nosamalika apadirawo apapo. Pa ulendo oyendera ntchitoyi, alendowa anasangalatsidwa ndi magule amakolo athu. Ludovico Nyirenda, MBC Kotakota. Kampani ya Salima Sugar ikonjezera minda yolimamo mzimbe zake. Pakadali pano kampani ikupereka chipukuta misozi kwa anthu omwe akukhala m'malo omwe mufike minda yatsopano ya mzimbeyo. Zambiri mu ripoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Anthuwa omwe akukhala ku minda ya kampani ya Salima Sugar ati adakhazikika ku malowa kamba kakuti pa nthawi yomwe kampani imayamba malowa samagwiritsidwa ntchito, ndipo malo oposa mahekta 500 ndi omwe adatengedwa ndi anthuwa. Malinga ndi mkulu oyang'anira ntchito ya mthirira ku Green Belt Authority achisomo kumbuyo, kampani ikufuna kuonjezera minda ya mzimbe ndi mahekta okwana 100 ndipo kusamuka kwa anthuwa kupereka danga ku ntchitoyi. Mkulu woyendetsa ntchito za kampani ya Salima Sugar a Charles Tupi ati kampani yapereka malo ena kwa anthuwa kunja kwa estate komanso kuyikako zonse zofunikira. Atupi ati kuonjezera minda ya zimbeyi kuperekanso mwayi wa ntchito kwa anthuwa. Kampani yathuyi ndi yaboma kuzera ku Green Belt. So anatipempha kunena kuti bwanji kuti ntchito yathuyi ife ngati Salima Sugar ipitirire iyende bwino, tipereke ndalama kuti nokwinako boma lizatithandize kuona kuti zapanga bwanji, komano tipereke ndalama kuti no anthuwa talipire achoke m'malo muja tapezera kumene akwena kwakhala, koma kumene kwakhala koso ndikuti chilichonse tapangira. Nde tinaona ngati kuti zimene zitikapanga zitithandiza kuti ifeyo tilime mmene tikuganizira kuti no tikulise malo amene tingazale mzimbe. Mawu ake mfumu yayikulu Khombeza ya mderali yayamikira mgwirizano omwe ukuchitika pa nthawiyi. Mfumuyi yalangizanso anthuwa kuti agwiritse bwino ntchito ndalama zomwe akulandirazi kuti asakavutike ku malo atsopano omwe akupita. Koma tiwachenjeze kuti ndamalandira sigezolandiso zina ndalama moyo wawo ndamalandira chifukwa chotsa pamalopa boma laise kwapatsanso ndalama
ayigwiritse ntchito moyenera chifukwa ambiri ife timagwiritsa ntchito maganizo athu amene tili nawo ngasuka ona kuti sunazigwirepo ndalama zambiri nthawi imodzi umaone kuti ukatapako lero utapako mawa uzikazindikira ndalama zike zatha ndi chifukwa timawuzone kuti yesesani kuti mmene mulandire ndalama kagwiritseni ntchito moyenera ena kuli njala kusalima kuno. ndalama zokwana 500 miliyoni kwacha ndi zomwe ziperekedwe kwa mabanja okwana 1000 pa ntchito yosamukayi. kampani ya Salima Sugar yomwe ili pansi pa Green Belt Authority ili pakalikiliki okonzanso ntchito zake ndipo kuonjezera kwa minda ya zimbeku ati kuonjezera kuchuluka kwa kapangidwe ka shuga zomwe zichititsenso kuti shuga asamasowe pa msika. Foster Maulidi, MBC, Salima. Mabungwe olimbikitsa moyo wabwino wa achinyamata awapempha kuti adzikhala ndi ndondomeko zothandiza achinyamatawa kumadzidalira pa zinthu zosiyanasiyana. Mkulu wa bungwe la Rumpi Life Concern Apita Gondwe wanena izi pa msonkhano okambirana momwe achinyamata angachitire mabizinesi osiyanasiyana. Grant Muhango walemba ripoti lomwe akwerenga Chisomo Manda. Naomi Manyoni wa mboma la Rumpi ali ndi zaka 22 zakubadwa ndipo ndi mmodzi mwa achinyamata omwe akuchita ulimi wa zinziri. Naomi wati izi zinabwera kamba ka vuto la umphawi komanso kukhala ndi mtima odzidalira. Pachifukwa ichi bungwe lomwe silaboma la Life Concern mbomali mogwirizana ndi Anzuzu Ihab anamutenga kukhala nawo mmodzi mwa achinyamata omwe apindula ndi ndondomeko ya Tikolole yomwe ikulimbikitsa achinyamata pa nkhani za malonda powapatsa upangiri ndi mpamba. Lero Naomi walandira ndalama yoposa 1 miliyoni kwacha yomwe wati imuthandiza potukula ntchito zake. Ndalama ndapeza lero iyi indithandizira ku business yanga mu zinthu zosiyanasiyana chifukwa ndigula zinthu zina zimene ndinalibe. Ine ndimapanga business yoweta ziziri, ndimagulitsa ziziri komanso mazira nziziri. Mkulu wa bungwe la Life Concern Apita Gondwe wati nthawi yakwana kuti magulu ambiri ayikirepo chidwi pa ntchito yotukula achinyamata pa nkhani za malonda. Ma department aboma akhala kulongosola kuti timapanga mwauteri timapanga moteri. Anife amapanga chani, NBS amapanga chani, Trade amapanga chani, SMED amapanga chani. Ndiye ma stakeholders onsewo akhala akwarongosora achinyamata kuti amapezeka kuti komanso amachita bwanji. Komanso achinyamata angapeze bwanji mwayi ndipo myayiyo ingatukule bwanji ma businesses yawo. Izi zikupherezera zomwe wanena mkulu wa zamalonda mbomali Mayi Aida Muo yemwe wati ndondomeko zili mkati mpofunika kuthandizana kukweza chiwerengero cha achinyamata pa nkhani za malonda. Nkhani ya achinyamata tikhozonero titi ndi achinyamata ochepa amene akupanga business chifukwa ifeyo ngati council timakhala tikupereka ziphaso zopangira ma business muno mu Rumpi koma tikaona ndondomeko yathu imapezeka kuti mwina pa a business 100 amene tili nawo mwina achinyamata amakhala ochepera 10 nde chimene chikusonyeza kuti achinyamata ambiri sali nawo mu business koma ndi amene timawerenga kuti ndi amene ali ambiri tikatengera ndi kuchuluka kwa anthu muno Malawi. Ntchito ya Tikolole yomwe cholinga chake ndi kuthandiza achinyamata pa nkhani za malonda ikuchitika ndi thandizo la zachuma kuchokera ku GIZ. Pomaliza mu nkhani za masewero, mwayi woti FCB Nyasa Big Bullets iteteza ukatswiri wa TNM Super League ukunka ochepa pamene lero yalepherana ndi timu ya Moyale Barracks. Masewero anachitikira pa bwalo la Kamuzo mu mzinda wa Blantyre. Timu ya Bullets yomwe ikuteteza ukatswiri wa mpikisanowo ndipo inali pa khombo. Masewerowa ndi yomwe inayamba kumwetsa chigoli pa mphindi 34 mchigawo choyamba kudzera mwa Max Augustine ndipo Moyale nayonso inapeza chigoli mu mphindi zowonjezera za mchigawochi kudzera mwa Peter Ngambi. Chigawo chonse chachiwiri matimuwa anasewera osapeza chigoli china ndipo anathera mofanana mphamvu. Aka ndikachisanu chinayi kuti timu ya Bullets ifananize mphamvu masewero a mu mpikisano wa TNM chaka ino chokha ndipo sinasunthe pa nambala yachisanu pa mndandanda wa matimu pomwe ili mapoint okwana 24. Moyale yatsika kuchokera pa namba 8 kufika pa 9 pa mndandandawo ndipo ili mapoint okwana 23. Mu masewero ena omwe anaseweredwa masana la Mulungu mu ligi, timu ya Mafco yagonjetsa timu ya Fumo ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Mulanje Park ndipo yasuntha kuchoka pa namba 9 kufika pa namba 7. Pa bwalo la Obredimba kumchinji matimu aka Muzu Barracks Mighty Tigers
afanana mphamvu posamwetsana chigoli china chilichonse. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Paul Kagame wa ku Rwanda amulumbiritsanso lero pa udindo pamwambo omwe wachitikira mu mzinda wa Kigali likulu la dzikolo. Kampani ya Salima Sugar ikonjezera minda yolima mu mzimbe zake. Ndipo mu nkhani za masewero mwayi woti FCB Nyasa Big Bullets iteteza ukatswiri wa mu Super League ukunka uchepa lero italepherana ndi timu ya Moyale Barracks. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital, pa tsamba la pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Kondwani Chinere ndi nzangayo Linne Mponda. Madzulo abwino. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina magwiriza